Báiyain, ki hoitám, añára Rohingya zatir kaháni. Théngor nái añárattú meçi. Ar zonottú ecót aiyóre añáre gal maridde boro boro gorí. Ar añára foóra félaiyí. Arkan decóttun añára hoduggún zulum háiyóre aiccí. Ó Rohingya zati, añára nokollá buzí. Ek báilla ar ek báiye kiyólla hañsor gorí. Nizor decór yadgiri forái féli fori roilam ar zonor decót gulami boni. Ó Rohingya zati, añára kiyólla no buzí. Ekzonor fáltu hotá fúni, hotá sóiyi yá na sóiyi yían zasai no gorí, añára ar zonor gibot gorí. Feçot dito nái de bát, añára gal maridde adda rat. Córiyotor elóm ekkán no zanos, maincór muntú zaiyóre fotowa dos. Sára raitbór mobail fúsaros, binná fozorot nomás foitto no zos. Ar tui dinor 10ta bade gúmottún uços, ar tui yó uggúa imandar kuwálos. Báiyain, aziyar bídiyo íba onorá cíyar gorí diba, bicí báiyaindór hañsé foóñse fán. Táke ar uggúa báiye e hotá iín fúniyaré amól gorí fare fán. Ar añárattú endilla bídiyo ókkol cámne aró banaibólla ekkán mothibet ó fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.